i kamni ba chet i. Simple ha. Di khlaiñ ye mo. Ni le di best ha. Chyrmit le chyrmit local. Local. Situ yow grind ye tæ. Dinner for tonight, khlieh sniang, yalang, tungtap, tok, skhia, jadok. Hey everyone, welcome back to my channel. Tæ myntu yow pynyoo i phi yow chet o dini jadok sniang. Tæ ni mynchit, mynchit khlieh sniang ani no. Tæ ram pynyoo i phi chet, kamnu chet khlieh sniang, waroh i le tæ bagi. Tæ hadooh ni ja le jadok le simple ha mo. Ni simple ha i rukom chet jadok i. Tæ ni toh syrwa sniang ani. Tæ ni syrwa sniang, um he mo, um he tæ da sai ki doh. Tæ ne sa um, tæ wi khlaiñ sniang tu yow pynkhia la da chna phi nong. Tæ yow at cho ni khlaiñ sniang, yow at cho. Tæ yow bang cho nong. Tæ chet ka ni um ha, wa tyrta ha. Yow i ha, yow bi ha mo. Tæ i rukom chet jadok i tæ simple ha mo. Ini syrwa u le magic u pynbang ha. Ar em fancy ingredients, ar em ingredients, iwa standard, iwa yoh phi ya yung hi, piat ur iñe. Tæ he, i rukom chet Pnar ki ka yong i mo, amni. Tæ ini, yow chet chlo i kini, i be gin tyrta ki. Da phi tæ yow pynyoo i phi chakhmat. Tæ tyrta ha ni ya syrwa katæ mo. Da phi tæ yow u bera, u piat. U piat u bera tæ. U piat adi bun mo. Tæ u piat. Tæ yow e i tyrta, sa chibit chipor, da phi tæ yow tun khua. Da tyrta ha ni um nong, tæ dang piat e ya. Tæ yow e suku. Suku. Suku e ma. Tæ yow e suku. Suku. Da phi tæ yow e ya u chyrmit. Da phi tæ i bluh. Tæ yow chet bait i. Hadooh wa tyrta ki ma. Tæ amni e ma. Em i bru chet jadok ki di phniang. Tæ le bang hi. Tang ini toh i authentic real cooking yong i. Kamni rukom chet i ma i. Chet yong rim chet nong kyndong. Tæ kamni chet i. Da um, tu i khlaiñ mat u pynbang pynbih. Tæ simple ha ma, waroh la i bait i chet i. Em i bru tæ tun phniang, tun sun, tun sying, tun piat, tun i sdeh i, tang i ar em re le em tæ. Tæ i hi u chet am tæ le ma. Daw em hi recipe wa chet em tæ. Tang ini toh i authentic jadok yong i. Chet i yung i kamni bait chet i. Simple ha. Di khlaiñ e ma. Ni le di syrwa khlieh sniang. Tæ em i di khlaiñ sniang ma u pan o, dep tæ yow tu no di khlaiñ sniang tæ ni. Tæ tut hi yow chet i kini. Tæ i chwa tyrta. Dep tæ yow biang i phi, tæ sñiawbha pait ini video, ham skip re, pait hadooh u kut. Ini por chwa u sngap i ja, yow ada unu sying, sying wa dep dung. Yow kamni. i mo chwa u sngap. Ap u sying yow bih ha. Ap u sying bih fresh ha nong. Tæ u sying yow dang da kboh da kper. Tæ dang fresh dang bih ha. Tæ kamtu yow. Da jan hoi ni jai. Tæ yow sying i. Da biang ap tum boi tum de yi yi le so sying ne yi. De yi. Da sngap yi i nong katu yow sying ne yi ma. Yow bang ha nong. Miat stem ha, to chyrmit le o best ha. Chyrmit le chyrmit local. La ka dong turmeric mo. Wa best ha original ha. Tæ kamtu yow sying i. Sying i katæ. Tæ mo i yow sying i. Katæ yow wai yow pait i mo kamno jait i. Best ha ki. Chibit chipor da hoi. Yow grind tung tabo dun lang tung situ yow grind ya tæ. Tæ ini ki tene khlieh sniang mo, tene sarwal dep chim ki dep sai ki. Tæ ini yow khleh kini khlieh sniang katæ. Doh sniang dep ah ki. Tæ ini ja khlieh. Ja khlieh song ki sla pathu. Tiap. Sying. Bloh. Ini wa dang khat da kper, da thang o. Use mrit he, tæ yow khleh. So jam. Dinner for tonight, khlieh sniang, yalang, tungtap, toh, skhia, jadoh. Bang ha jadoh. Ma phi lang phi ma. Tæ amni nga dang bam ja. Tæ pynkut kani video hani ma. Tæ please don't forget to like, share and subscribe. Pait kani video hadooh u kut. Tæ next video le, pait bait ki hadooh u kut. Khublei chibun.